Neupeugah lé ayah bak lôn, "Nyoe PR, PR nyang geujok ateueh lôn. Teuma ilôn hai kutheun sidroe ku. Teupaksa lah pih aku peugah bak ureuëng droen." Awai-awai teuka-teuka hai lôn theun lé lôn jak bak ayah lôn peugah. Teuduek ngon ayah eunteuk geujaweueb, aman teuh lé siat. Lam pikeran ayah nyang rayeuk, aneuëk yatim Aceh, inong agam, aneuëk ureuëng gasien nyang na i Aceh, inong agam, ayah ka neuprogram, ka na lam pikeran ka dari jameun. Awak nyoe bandum wajéb na beuet, wajéb na sikula lagée ireumpok beuet, ireumpok jak sikula lé keuluwarga nyang memang dia itu punya. Aneuëk ureuëng kaya neupeugah lé ayah, "Hai puwoe, na péng geulah meubacut." Nyan di ureuëng kaya, tamat SD, SD mantong, geujak jok sikula SD aneuëk geuh, nyan sikula SD meuhai. Nyan inan leungkap iéleumé donya na iéleumé akhirat. Ijak jok SMP. Óh watée SMP na iéleumé donya na iéleumé akhirat. Geujak jok bak dayah modern. Geujak intat bak pesantren modern. Inan na beuet na sikula. Neutanyong lé ayah, "Na meunyum sidroe keuh? Na teurasa sidroe keuh? Watée ka wét-wét lam gampông, ka kalon aneuëk yatim hana tamat sikula, ka kalon aneuëk yatim hana jadeh lé jak beuet. Aneuëk ureuëng gasien hana tamat sikula, aneuëk ureuëng gasien ka meuwét-wét lam gampông hana ngon jak beuet. Gara-gara ma ngon yah hana ngon geupeubeuet." Ék desya geutanyoe keudeh. Hana lôn teuôt-teuôt teuh geutanyoe nyan. Desya teuh geupeugah lé ayah. Uroe kiamat tatamong nuraka mandum. Hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Tanyoe na taseumayang, na pulan, na nyoe, na jih. Padum rakaat tanyoe seumayang, padum goh rakaat geuseumayang lé ureuëng awai. Tanyoe tapeugah na tapeubuet nyoe, tapeubuet jih. Mai ureuëng jameun hana geupeubuet sapeue. Nyoe awak nyoe wajéb beuteurdidik. Meunyo hana Aceh nyoe hana göi geuba. Hana hayeue lé Aceh nyoe ka abéh. Nyoe tinggai meunyo lagée-lagée nyoe macam, nyoe meutamah bra aju-aju keu nyan keuh. Hana neuéh-éh ayah uroe malam. Seuréng ureuëng teumanyong bak ayah, ayah droen putra ubat neupajoh sehingga hana hék-hék neuh. Hana, hai ubat tam na sit neujép ubat, hai ubat-ubat biasa, ubat-ubat lagée ubat gob jieb sit. Tanyong lé ureuëng, ayah droen kok teuga neumeujaga, kiban cara lé droen neumeujaga uroe-uroe malam. Hana jra-jra neuh. Bak jalan neuh sabe-sabe. Asai ka neudong, sabe-sabe na droeneuh seumeubeuet. Kiban cara? Nyan nyang teumanyong nyan nanggroe kon ureuëng gampông, ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Peue neujaweueb lé ayah? Han lôn jeuet éh. Até lôn éh han item teungeut lôn. Pakon ayah han item teungeut neuh? Susah lôn. Peue atra nyang ayah pike lé uroe-uroe malam sampoe han teungeut neuh? Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen kan tanyong geupeugah lé ayah. Lam gampông lôn ka itamong peurampok geupeugah. Lam gampông lôn ka itamong pancuri. Nyoe kutanyong bak ureuëng droen geukheun lé ayah. Teukeudi droen ka neuteupeue pancuri ka na lam gampông, dan ka na ureuëng peugah bak geutanyoe nyang bahwa pancuri nyang ka itamong lam gampông nyang ka imusom hana lom tatupat, eunteuk malam target jih akan ibuka rumoh tanyoe. Eunteuk malam pancuri itamong lam rumoh droeneuh, peurampok nyan itamong lam rumoh droeneuh, ipoh aneuëk droen, bak jaroe peurampok nyan na budé, bak jaroe peurampok nyan na parang, bak jaroe peurampok nyan na taloe, dan na minyeuk bensin. Ineuk teuet rumoh-rumoh ban saboh rumoh neuineuk peuhabéh. Nyan nyang ka ipeugah lé ureuëng. Bak soe ipeugah? Bak droeneuh. Geutanyong lé ayah, meunyoe lagée nyoe keujadian nyang trok bak punyueng droeneuh, neujeuet éh peue han? Dan meuseu teukeudi mantong udeb ayah sôb malam nyoe geutanyong bak ureuëng droeneuh nyang duek-duek ikeue lôn nyoe. Pancuri ka na lam gampông tanyoe. Malam nyoe target rumoh tanyoe. Peue nyang na icok, meunyoe han iteumé rumoh-rumoh teuh iteuet, tajeuet éh teuma lah. Hana thô ko. Kadang sidroe peurampok. Neujeuet éh peue han? Aneuëk-aneuëk ni tek-tek neumalam neujeuet éh? Han. Meunyoe teungeut tatumpang mata, han seb aneuëk, han seb bubuk, han seb kupi, aneuëk kupi tamamah, tangke-tangke putek tamamah-mamah, ngat phét ngat bék teungeut. Pakon? Abéh aneuëk, abéh keuluwarga, abéh teumandum. Geupeugah lé ayah, nyoe keu nyoe lôn han kujeuet éh. Nyang geumaksud lé ayah peurampok ngon pancuri nyan soe? Keujahatan nyang dikelola lé syaitan, keubodohan nyang sudah luar biasa berjalan dalam pikeran masyarakat lôn. Nyoe ureuëng droen syedara lôn nyang saboh iman, saboh akidah. Ureuëng droen umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe syedara dua teuh. Aneuk lôn ineuk cok lé peurampok, aneuk droen ineuk cok lé peurampok. Ilôn han kujeuet éh, até kupeugah bak droen hana patéh geupeugah lé ayah. Kareuna droen hana neuturi peurampok kadang. Lôn peugah bak droeneuh, nyoe lam rumoh tanyoe ka ineuk tamong pancuri. Idroen neukira lôn ureuëng wewen. Neukira lôn ureuëng ka bangai, neukira lôn ureuëng ka pungo. Makanya uroe nyoe han ék lé lôn peugah. Pakon? Kareuna hana patéh, ka kheueh lôn jaga keudroe ubé ék lôn jaga. Paleng kureueng lôn jaga rumoh droe lôn. Lôn jaga keuluwarga droe lôn. Keuluwarga ureuëng droe lôn meunyoe tem neujaga keudroeneuh. Kana neupeugah-peugah sabe lé gurée-gurée tanyoe hana meucéh almarhum ayah. Geuyue jak beuet geutanyoe, geuyue jak mita iéleumé geutanyoe, geuyue peubuet ibadat geutanyoe. Bék icok iman teuh lé Iblih. Iblih nyoe peurampok, Teungku. Donya nyoe peurampok nyoe. Meunyoe bit tanyoe tacok donya, donya nyan akan dirampok iman teuh. Ureuëng pih crok donya 24 jeuem, korban peurtama keuluwarga. Nyoe neuci kalon. Geutanyoe juga lagée nyan, bék lé tapeugah gob. Meunyoe bit tanyoe uroe malam tamita péng keu donya tok, target tanyoe donya nyoe beuna sajan teuh. Korban peurtama adalah keuluwarga teuh. Aneuk hana meurumpok jaga, sibok ngon mita-mita péng. Peurumoh-peurumoh teuh icok igob tanyoe lam agam-agam. Ya inong-inong lakoe-lakoe geuicok igob. Pakon? Sibok bak geupeutimang karier. Sibok bak geumita péng. Peue nyang na icok? Óh lheueh nyan icok aneuk teuh. Aneuk tanyoe rhot dalam keujahatan. Singoh meunyoe teukeudi tanyoe hana tapiôh, meunyoe brat aju-aju, agama teugadôh, iman teurusak. Uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Nyoe dubnoe ka pasti geupeuleumah bak geutanyoe. Meunyoe bit hana udeb pikeran, hana jalan lé pikeran tanyoe. Nyoe donya nyoe icue geutanyoe, icue iman teuh treuk. Icok keuluwarga teuh. Dum ureuëng rusak keuluwarga gara-gara ma ngon yah hana seumpat geudidik aneuk. Singoh teuka reuloh keu pulo. Ka icok lé donya abéh. Memang donya nyoe musoh tanyoe. Nyang meurampok keuhidupan keubahagiaan geutanyoe. Óh lheueh nyan syedara meutuwah, nyoe tanyoe nyoe bandum roh lôn-lôn, nyoe tanyoe ponis jih maté. Cuman pajan dieksekusi hana meujan lom. Tapi Allah Taala ka lheueh geukhok palée, nyoe tanyoe mandum hukuman maté. Pajan dieksekusi, kadang malam nyoe. Nyoe tanyoe mandum nyoe, nyoe manusia nyang ka lheueh teurimong hukuman maté bak Allah. Pajan geukirém malek mawöt, nyan keuh watée nyan jatah maté tanyoe. Keusalahan geutanyoe nyang ka na meuteuk, hukuman maté. Meunyoe teukeudi tanyoe ka idrop, ka ipasoe lam peunjara, tinggai preh sagai, pajan jatah tanyoe ipeumaté dalam hukuman peunjara nyoe. Apa yang mesti kita lakukan yang hidup dalam penjara untuk menghadapi kematian? Doa peue tabaca syedara meutuwah? Ngat lheueh lam peunjara, ék lheueh teuh. Na pat teubiet lam donya nyoe? Hai, ho neuh. Nyoe teukeudi taplueng bujiôh that-that. Bubék lé lam donya, tateuho plueng. Beurangkaho jeuet tajak angku asai lam donya nyoe, donya nan ni.